Siapa yang di sini batuknya tak kunjung sembuh? Kondisi ini biasanya terjadi karena masuknya zat-zat kimia berbahaya di udara yang tersangkut di tenggorokan dan paru-paru, sehingga menyebabkan luka dan respon batuk secara terus-menerus. Jangan khawatir, atasi sekarang dengan Propolis Hepro. Dengan kandungan utama Propolis trigona dan campuran 100 zat senyawa aktif lainnya. Membersihkan zat kimia berbahaya, menyembuhkan luka tenggorokan dan paru-paru, serta membantu mengatasi batuk tak kunjung sembuh. Rasakan manfaatnya sekarang juga. Dan jangan tunggu batuk kamu semakin parah. Langsung aja klik link di bawah ini ya.